Con la parte satinada hacia arriba, dobla la cinta en dos. Para la tercera vuelta, aplica silicona sobre 2 pétalos anteriores. Hola, hoy vamos a crear esta maravillosa rosa de cinta satinada, hecha con ayuda de un cilindro de cartón, el mismo que usamos para el papel higiénico. Vamos con los materiales: cinta satinada blanca, cinta satinada azul, cinta satinada verde, encendedor, tijera, aplicador de silicona, accesorio de paliglobo, cilindro de cartón, el mismo que viene en el papel higiénico. Toma la cinta azul, doblar en dos. Cortar la punta en forma de una S, de tal manera que queda en punta. La cual hay que marcarla más con el calor del fuego. Y darle forma a los lados. Repite lo mismo en el otro extremo de la cinta. Con la parte satinada hacia arriba, dobla la cinta en dos. Presionar con los dedos para marcar la línea. En total son 8 pétalos en el primer grupo. Toma la cinta blanca y dóblala por la mitad. Corta la punta dándole una forma de S. Asegúrate de que el corte termine en punta. Marca y sella dicha punta utilizando el calor del fuego. Moldea los laterales para darle la forma deseada. Repite este mismo proceso en el extremo opuesto de la cinta. Coloca la cinta con la cara satinada hacia arriba. Dobla nuevamente la cinta en dos partes. Presiona con firmeza usando los dedos para definir bien la línea central. En total son 8 pétalos en el grupo 2 y 8 pétalos en el grupo 3. Con el cilindro de cartón en la mesa, toma un pétalo azul y colocarlo de esta manera, con la parte satinada hacia abajo. Aplica silicona en su lado derecho, sin tocar el cilindro. Pegar el pétalo 2. Aplica silicona en el lado derecho. Pegar el pétalo 3. Repetir lo mismo hasta acabar con todos los pétalos. En el último pétalo aplica silicona. Levanta el pétalo 1 y pegar encima. Aplica silicona sobre 2 pétalos.
Toma un pétalo blanco del segundo grupo, posicionarlo en medio de esos dos pétalos anteriores. Aplica silicona en su lado derecho y extendiendo un poco más. Coloca el pétalo 2. Aplica silicona. Coloca el pétalo 3. Repite lo mismo hasta acabar con todos los pétalos. Para la tercera vuelta, aplica silicona sobre dos pétalos anteriores. Toma un pétalo del grupo 3. Pegar. Aplica silicona en su lado derecho y abarcando un poco más. Pegar el pétalo 2. Asegúrate que su punta esté en medio de dos pétalos. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos. Toma dos piezas de cinta. Unirlos por sus lados con silicona. Con ayuda del cilindro dibujar un círculo. Cortar. Aplica silicona en el borde. Pegar el círculo. Seguidamente pegar el accesorio del paliglobo. Haremos los sépalos. Doblar en dos. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar el borde con el fuego.
En total son 5 sépalos. Toma un sépalo. Aplica silicona en su parte satinada. Pegar debajo de la rosa. Repite lo mismo hasta completar todos los sépalos. Y ahora la magia. Retira el cilindro de cartón. Acomodar un poco los pétalos. Y así se ve la rosa. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!